Pagarabi tayo amin apo. Salamat, Father. Dagitoy maibasa tayo tatta nga aldaw Sabado ay Biyernes. Biyernes pa ilaeng ka. Wen. Maibasa tayo tatta maiturong ita diti pagsasao nga do your best and God will do the rest kat lakunana dayjay. Nga daytay uray ni San Pablo iti panangikasabana inaramid na amin nga kabailan na awan ti laban na ammuna nga maikuskuspil isuna ta isuna dati nga Hudyo, soldado ti Hudyo. Ngam idi nakita nan ni Kristo, nasarakan na ni Kristo, ison ti mangiwarwaragawag ken Kristo. Agraman dagiti kakadwa nga leader dagiti soldado, kayat da nga patayen. Idi Year of St. Paul, at da binasak nga ababamot laka nga libro. Isutit ited ko ti recollection kada retreat idi. Narigat yung nagdalanan ni Pablo sa ulo nga leader, di pan nakatay ni Esteban, ta amin nga mamati ken Kristo idi, bansagan da. Ni San Esteban, the first martyr, binansag da, ti kadagiti agad-adal ti Biblia, ni Saulo, ti inang idaulo, ti pan nakabansag na, adda ni Saulo ijay. On his way to Damascus, dayjay panagdaldalyasat na iso dayjay, nakita na tilawag, nagbulsek, nagbulag iso na hanga nakakita, iso dayjay sao nga nagkuna, Saulo, Saulo, kunana, Saul, Saul, why do you persecute me? Si asino ka apo? I am Jesus, siyak ni Jesus nga itugtugod mo, irororoman mo. Nagbulag, idinamamunan ni Kriston, di biyag na pumapatay, ison ti mangiwarwaragawag. Kada ito'y pan nakaibaon na, iti da ito'y umuna nga maibasa tayo, iti pan nakaibaon na iti Korinto, amuna nga ado ti agururay a Hudyo keng kuana. At dapay na minsan, second di libro ni Saulo, di pa pangadalan na, dagiti tattao, tuktok ti balay, di kwan naturog ijay, di pan da tiliwan, in tapwak da, ay in pauyoy da ijay tawa. Gapot indayon, inyendayon da nga impauyoy, tapno laeng haan nga tiliwan dagiti kakadwa na nga Hudyo. Kati pa nagdaldal siya asat ni Saulo, gapot ado mang tiliw, haan nga magmagna, kalakas to'y kumaayan tayo niya isla-isla garod. Haan nga magmagna iti kastoy kalsada, magmagna ti danum. Agbangbang ka nga kanayon, aging gana nga malamlamin, aging gana nga agkot-kot ti marmar ni Saulo, ngamhaan nga nag-give up. Tatta dito ipapanat ti Korinto, ti setting na datoy, ado ti agururay nga mangtiliw, iso nga nga insak lang da, ngam awan kitakit di jay puso na. Isok ko na ni Jesus keng kwa na haang kagdanag mapangkad jay, ado ti taok kayat na nga saon, siyak tumatlaeng ti agtrabaho. In the end, kunana ni Apo Isus keng kuana, uray aramidam di kabailam, kamaudyanan na, siyak tumatlaeng ti agtrabaho. Lakas di ti puntos na kumadaytoy. Kagingga na nga kuna tayo, agdawat kayo kuna ti ebanghelyo, nya itadto ti ama. Nudad dumagamin, kurang di jay pamati, sa bali di daw-dawaten tayo. Nudad duma di daw-dawaten tayo ka, kasla kurang di conviction tayo nga kaya ni Apo Diyos nga ited. Uray day ta sakit, uray day ta problema, uray dagiti kayat tayo nga mapasamak. Kada kayo ko mga ubing, data pa nagbasa, kapintasan nga umuna nga aramiden nyo, sakbayo nga aramaten talaing nyo nga agbasa nyo, ti umuna nga dawaten nyo, tulong ni Apo Diyos. Haan nga maudi ni Apo Diyos nga agbasa ka, nohang ka makarwar, sakan tula dumawat nga kaasyan nak Apo, wrong. Before mo pa nga rugyan ti agbasa, dapat ni Apo Diyosen ti imuna nga kinararagam. Sakbay mo nga aramiden ni Apo Diyosen ti umuna nga dumawatam, iso daytoy ti kunana. Nga syaktong mailaeng ti agtrabaho kunana, uray kasano kadagsen na problema, karigata na problema, kasla dayta imposible nga daw-dawaten tayo. In the end, ninto mailaeng Apo Dios ti agtrabaho, iso nga keep on praying kunana nga rod diya. Haang ka nga agsarday nga agkararag, isunan to ti mangurnos. Uray ti evangelization, ti panangiwaragawag kin Kristo ti lubong. Haantay unay nga agtalag ti laing tayo nga tao. Haantay nga agtalag ti sirib tayo, kada diskarte tayo. Wala ada diskarte tayo. Aramidon tay amin ng kamaudyanan, nintulat ta Apo Isos ti maudi nga agsao. Isunan to mailaong ti maudi nga agtrabaho.
Isungorod nga tata, imaginem, 500 years of Christianity. Idi umay dagiti misyonero ditoy Pilipinas. Awan ammo da Espanyol da, di da ammo ag Tagalog. Umay dati ka Ilocanwan, ka Igurutan, ka Ibanagan, Panggalatok. Awan ti ammo da pulusan dag kakaawatan. Kas ano pa nang iwaragawag da? May salaeng mo ti armas da cross kayat nga sa uwan ni Kristo. Agingga na nga datayo na evangelize tayo. Agingga na nga datayo, nabalbalyan di jiwagas ti pamati tayo. Ti karon natatan ka uray na balbalyan jiwagas ti pamati ka agpas pasulpeng nga pamati daytay nini ad na nga haan nga paiturong daytay nini sumulpeng ngam haan tay nga maupay uray adda dagiti pakaupayan bayan tayo aramidan tayo di kabailan tayo ninto Kristo ti agtrabaho kunana dito ebanghelyo tayo nagmayat anya ti kunana dumawat kayo iti ama maitedto amin kada kayo jak amo no kasano pamati tayo ditoy nagtalek nga imbaga ni Kristo nga dumawat kayo maited to amin kada kayo nagpintas nga pagsasao nagpintas nga kayat na nga sauen nga amin nga dawaten tayo agrigat tayo man bayan tayo nga ni Apo Dios ti agtrabaho amin nga kayat tayo bayan tayo ni Kristo ti agtrabaho isugurod nga baliktad nagtrabaho ka sakbay ka nga dumawat baliktad dumawat ka nga umuna, unaem ni Apo Isus iti biyag mo, samon to dawaten, awan dua-dua ited nanto amin. Ipaay nanto day daw-dawaten tayo. Te kunak nga ruden, ure kas ano nga sakit, problema, nakaro nga pakasuotan, pakarikutan, bayan tayo, italag tayo kin Apo Diyos, awan dua-dua. Kunang nga ti salmo, ti Diyos, ti ari, ti entero adaga. Kayat na nga sa uwan, kuka na amin, awan magkat ti kuka tayo. No napakumbaba di puso tayo, ka awan magkat kuka tayo, kuka na amin.